Mr. President, the President of the People's Republic of China is joining the program. Good to meet you. 很高兴见面了又。 Great pleasure to see you again. Good to see you again. 很高兴再次见到你。我也是。 Me too. And we're going to have a very successful meeting, I have no doubt. 我好，我肯定我们今天会成有非常成功的会议。 But he's a very tough negotiator. That's not good. 但是他是很强硬的谈判者哦，这不好。 We know each other well. Serokê Amerîkayê Donald Trump roja pêncşemê 30 Oktobrê di hevdîtina xwe ya bi Serokê Çînê Xi Jinping re li Koreya Başûr de got ku dibe ku di vê rojê de peymanek bazirganiyê di navbera her du welatan de were îmzekirin. Trump Xi wek danûstandkarekî dijwar bi nav kir û hêvî kir ku hevdîtina wan serkeftî be. Mr. President, the President of the People's Republic of China is joining the program. Good to meet you. 很高兴见面了又。 Great pleasure to see you again. Good to see you again. 很高兴再次见到你。我也是。 Me too. And we're going to have a very successful meeting, I have no doubt. 我好，我肯定我们今天会成有非常成功的会议。 But he's a very tough negotiator. That's not good. 但是他是很强硬的谈判者哦，这不好。 We know each other well. 我们相互之间非常了解。 Mr. President, do you plan to sign a trade deal today? Could be. 有可能，他问他有没有今天签署贸易协定。 We'll have a great 他说也 understanding. 许。但是我们会达成很好的 We have a 理解。 great relationship. We've always had a great relationship. 我们之间的关系很好，关系总是很好。